Nugui mankada norok o mangpli nungmani pura norok hinkana je o borok tamo kiri masisa bini tomung chamurok tamo borok bai solya bo tamni bagui muti hai wngkha tai bini hima rok tamni borok hai wngya norok omorok joto saimano ujungjakana hadike ang sai khwnarwknai moni tui kisa kok norok nai tongdi ani channel o paijak. Ang uram no nongni bagui video kwtal tubui phaio tei uram ang nongni bagui si warjakmani pore rabies rok manjakma rok mangpli rok bo ang tubui phaio. O mangpili bo muti hanya kaisa patimu. O mangpili bo si warjagui rabies wngmani no kaisa lokhon norok nugui mankana khoroksa borok kiri masisa hai bebohar wngwi tongkha. Bini bebohar nukha khe borokni hai wngliya kiri masisa si hai wngwi tongkha. Bo himani rok joto janwar posu rokni hai wngwi tongkha. Tei saimangkha o mangpili kasaui phaikhe Gujarat ni hinui saimamboni mote o borok 27 bosor ni khoroksa umurni bono 3 mas swkang masa siwari rwma bai afuru anti rabies ni injection rwjakya wngma bai tabuk bini sago rabies rokni lokhon nukjakmani mangpili kasaui phaikha belai no kiri masisa o mangpili je si warjakmani pore chung tika injection riya hwnkhe tamo wngwi thang. Omoni bagui no jefuru phano swi ami mwkhra bai wajakha khai obahela khaiyawi dotor thangwi hospital ba sub center phano thangwi injection ni tika rwjakna nango.